Il m'a paru triste, silencieux. L'apathie se peignait sur ses traits harmonieux. Je n'osais plaindre sa peine, son espoir disparu. Et en le voyant souffrir, je me sentais perdu. Il ne m'avait rien dit, mais je le savais. Je connaissais une partie de ses secrets. Je lui cachais le trouble de mon âme, mais il savait. Ses yeux étaient animés d'une douce flamme. Nos regards se croisaient furtivement, tendrement. Mon cœur se perdait un instant dans cet enchantement. Bien que je puisse mesurer son supplice, de ce regard maternel, j'étais sa complice. Pour lui, j'étais malheureuse, je pleurais. Ses larmes exprimaient ma détresse, mes regrets, de n'avoir pu lui épargner les souffrances, de le voir ainsi démuni, sans défense.